Komunidade sira iha aldeia Oe-Baha, suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo, husu ba Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA, Rogério Tiago Lobato, atu kumpre nia promesa hodi harii ponte ida iha bairru Paut, aldeia Oe-Baha, nune'e bele fasilita movimentu ema no transporte, liuliu iha tempu udan. José Loka nu'udar lia-na'in aldeia Oe-Baha, hamutuk ho xefe aldeia Oe-Baha, Marcelino Ole, informa, mota Oe-Baha sai problema ba komunidade sira atu asesu, liuliu iha tempu udan. Tan ne'e sira espera autoridade RAEOA presiza tau atensaun. Foin daudauk inaugura be oras tebes nia rate, nia estátua, nia mak prezidente autoridade rasik mak ko'alia. Dehan tinan ida-ne'e tenke halo ponte. Tanba ida-ne'e mota boot. Kuandu ema husi mota sorin bá hakat mai iha ne'e mós araska tama mota. Husi ne'e mós hakat ba Ustaz ho Banafi mós mota. Agora ha'u nu'udar povu Oe-Baha, nu'udar povu Oe-Baha tenke prezidente autoridade ko'alia tiha ona, tenke halo para povu hakat lalika mota. Ha'u kontente tanba nia mak ko'alia rasik, nia tenke halo ponte. Tanba ha'u kontente. Nia kuandu halo ponte, ami kontente tebes. Tanba prezidente autoridade ko'alia, ko'alia, mas hotu nia tau matan ba povu. Ne'e prezidente maka ko'alia promete, ne'e sei halo. Tanba nia mak promete. Tempu udan, komunidade iha, tanba ne'e ligasaun públiku, dalan públiku. Ba suku ne'ebé? Ba suku Ustasai, ba Nafi, ba liu postu Pasabe. Nitibe mós bele liuhusi ne'e. Ne'e mak be tempu udan, komunidade labele hakat tanba mota. Jornalista Tatoli tenta konfirma ho Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, maibé la iha fatin, tanba daudaun ne'e hala'o hela servisu iha Dili. Maibé antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, hato'o nia promesa ba komunidade sira, bainhira partisipa iha inaugurasaun estátua saudozu Horácio Tabes, ne'ebé realiza iha aldeia Oe-Baha foin lalais ne'e. Diretór Rejionál de Infraestrutura, iha ne'e ka lae? Allí. I halo, proposta halo ponte ida. Halo ponte ida. Tanba se ita dudu de'it, udan kuandu tau ema tau sira liu ba sorin balu la di'ak. Loos ka lae? Halo projetu ponte ida, proposta mai ha'u, para ita haree oinsá maka ita bele aprova projetu. Ida mós, iha ne'e iha mota ida. Ha'u haree mota ne'e, rai komesa kora ona rai, bee komesa kora ona rai. Kora, ne'e dehan ko'a. Lakleur tan, bee sei tama to'o mai iha ne'e, ou tama to'o ba iha ne'ebá. Junta ema Oe-Baha. Ema Oe-Baha, iha ne'e. Halo projetu de emerjénsia, autoridade selu para sira halo. Halo kedas. Labele lakon tempu. Ita labele to'o mai ko'alia, ko'alia, gaba, gaba, gaba de'it, mas orden buat be konkretu ne'e la iha. Entretantu, aldeia Oe-Baha nu'udar dalan alternativa ba movimentasaun transporte no komunidade hodi halo ligasaun husi sub-rejiaun Oesilo no Pasap atu asesu ba sub-rejiaun Pante Makasar Oekusi Vila.